rumah panjai kitai. Ya nyalai baka selama ga ku meri tabi meri basa ngagai semua bala mayuh. Kitai diatu agi nampung cherita empari tempan besi lalu ka sekali tu kitai mangai ba tusun ti ke 58. Nyadi tusun ke dulu agi ari tu kita udah mending ka cherita tu dilengka ka ba senentang empurung tai nama nya empari selumbung kedua bali nama iya nya tadi. Seduai Ranggau ke benung mulai kediri ngema babi ulih seduai ba Pulau Temedak sida Ranggau ba ulu Sungai Sikup. Nyadi terubah Ranggau madah kediri enda ulih ngema babi nya ku iya. Tang nyau kepuas aki iya selumbung nya tadi ngansak iya dia iya lalu nguji. Sepi tak ulih ka angkat ke iya taja pia nyu nyu munyi ku jaku kitai tu nyu penapat inat nyu demuh iya nya tadi ngangkat ke babi nya. Tang utai ke nyelai nya tadi makin iya udah bejalai iya meh iya jauh agi iya nyingkang makin babi nya tak asai ke bisi majak lempung dah sepi iya ba belakang iya dia. Ari nya iya nya lalu majak bejalai. Nyu enda tingat ke tudah agi tuai selumbung ke bedau dudi tadi. Sekali meh malik dia iya meda agi tuai nya nyu ra ringkap ngema babi ke betaring ngelung nya tadi. Empa pemesai babi nya. Nyu enda da peda tubuh selumbung ku jerita ti kitai merening ari belakang meda iya ari belakang. Rangau. Nyau temati ke utu iya enda nemu berunding agi. Baka ni aki tuai selumbung tadi ulih ngema babi bangat ngemesai-mesai nya. Sapa ke nulung iya ngangkat ke babi nya ku ati selum tai rangau nya tadi. Nyadi ku jerita anang agi siku deh tambah ka ngenuai selumbung nya. Indah tubuh tiga tauka tubuh empat. Engka enggau rinsa meh mai babi ngemesai-mesai nya. Taja pia rangau enda munyi. Meda rangau malik ngagai iya dia aki tuai nya lalu nanya nama kebuah iya ngetu. Eh lepa ati ngetu dau tu rami mupuk tua ku iya ga. Dinga iya mai mupuk rangau lalu bejalai baru. Enda lama udah nya tadi dia seduai penyu datai semak pendai mua hari ili. Datai dia seduai lalu ngengkah ke babi dua iku nya tadi ba kerangan pendai dia. Alai je uchu madah ke sida apai ti enggau orang di rumah din. Asuh nurun magang sida iya enggau tua nunu babi tu. Nalah tunu tua kediri tu nenggi uchu. Aku ngiga kayu dulu ku aki tuai iya selumbung nya tadi. Ninga nya rangau perlu pulai ke rumah iya. Madah ke sida iya ngambi ke nurun ke ai enggau besaup nunu babi ke ulih seduai aki selumbung. Nasin ka semua sida ke lima pintu. Semua bisi dia magang. Ninga Ranggau madah mai nunu babi dia deh sida apan nulung sampal nurun gagit ner gaga ne ati sida iya. Nyentuk ke sida ke enda indu pan nurun meh kai kian ke laban ka meda pemesai babi ke ulih Ranggau seruah ake inya tadi. Serta sida datai da ai tu eh dia deh bala sida uyu sida labuk sida kanyan enggau sida bukai semuti kena tetalau mayung. Meda pemesai babi siku nya tadi. Enda kala sida iya bulih babi ngemesai nya ku jerita sekumbang ke udah mangkang menua nya. Tang sama alit magang ati sida iya berunding kaki tuai selumbung nya tadi ulih ngema babi bangat ngemesai-mesai nya. Pia ga rangau ku sida iya enda mega patut ulih ngema babi siku ke benung ngelampai nya tadi. Ukai semina meda pemesai babi nya sida ke tekenyit, tang mega sida iya alit ati meda pemayuh kayu. Nyau engka iya bisi ninggi kitai deh tugung kayu ke rangkai nya tadi udah ditugung kaki tuai nya dikena nunu babi. Apu dini deh bulih kayu ngemayuh nya ake. Ku Rangau ke meda tugung kayu iya nadai tenang memayuh nyu ninggi diri. Nyin enda uchu peda dek empili ke rebah nyin. Dan nya mih reda aku tadi. Engkut ku kitu ku tudah tuai. Lebuh sida malik ngagai tunga utai ke ditunjuk ke iya nya tadi. Amat bisi ga kayu empili nya mati. Tumbang enda jauh ari ili penaik sida iya. Iya ke ngelama tu nadai ga sida kala berati ke pasal empili nya ke bisi dia deh. Irau baru ga ati sida iya. Taja pia sida iya gaga endar meda babi iya nyau dua-dua iku. Nama deh. Udah nya sida iya perlu ngidup ke api. Sekeda ari bala sida nya tadi lalu muntas sereta midang babi nya ngambi ka nyamai ditunu. Sekeda lalu meruti perut iya. Babi nya ku cherita tas tempap penebal gemuk iya. Iya ke min agi nya kira tiga tunjuk meh gemuk iya. Au nama ne lebuh ka ngintu babi nya tadi sida iya meda aki tuai nya laban sigi semampai enda dapat belama ne peda sida iya tadi. Dia sida enda ngasuh iya kiruh enggau sida laban iya pan udah lelak ga ku sida iya ngema babi nya tadi lalu nambah ke nya udah ga ngiga kayu kena nunu babi nya. Nama deh bendar meh sida sebuat weh belaban ketunu babi makai barang ti ka dempa sida iya ka makai isi makai kerigai makai atau apa ni teka sida iya tak pemilih au ni ku ati diri empu. Nyadi orang ke mestak ulu nyun nungas nungas idung sida iya nyium bau tunu babi sida ari ili ba penaik nya tadi. Ooh sapa ke bulih babi kitai serumah tu neh ko kunchit kemali. Eh engka sida dili nyin kini tadi lebuh aku ke pulai ngabas bubu bisi ku betemu enggau ranggau seduai aki tuai nya tadi besan ke sumpit mansang ngagai sungai sikup kin ku sumbu nyaut iya. Aki tuai sapa nya? Ko Kunchit kemali nanya Sumbu. Eh nadai aku nemu enda ku kala meda apai tuai nya. Datai reni enda nemu ku aku. Pia ku Sumbu ke nyaut iya. Nah ini penuai nya dah. Bisi nuai aya rigo kitai nya ku iya. Nyadi rigo tu menyadi niang apai iya ke suba. Bunsu ke sida apai iya menyadi. Tuai. Jauh tuai raya rigo kitai nya. Tunyu semadi iya ke bejalai da peda aku tadi dah. Ku Sumbu nyaut menyadi iya Kunchit Kemali. Ka nya kaban uyu kini ni kitai nemu ka tak datai lebuh maya kenugal tu. Nyaup sida iya. Ku Sumbu nampung jaku nya tadi. Eh dini uyu nya banga bisi kaban bukai. Ukai kitai banga enda nemu menua enggau penatai uyu nya. Kada ne orang ngampar kini. Ku Kunchit Kemali ke weh. Ngampar. Utai udah ngenuai nya ka ngampar sebelah menua orang. Ku Sumbu nyaut menyadi iya. Nai ni nemu. Kada ne orang merinsa kini. Nya iya. Sesegau lalu datai ba menua kitai ditu. Iya orang ngampar tu ukai nya milih tuai biak, ukai nya milih menua andu ari terengkah, ku Kunchit Kemali. Seduai iya rangau kini bulih babi nya, ku Kunchit Kemali ka. Agi nuku ka sapa ke bulih babi nya tadi. Enda patut pelaba ku. Kada ne sida bukai dah. Dini alai nya bulih utai baka nya. Seduai nya. Rangau nya kemaya nya bisi kala bejalai kediri kalam babas lalu mai apai tuai. Dini ulih mindah jauh nya. Tambah mega aku nadai nemu dini endur ke bisi babi sama menua kitai tu ditu, ku Sumbu. Enda umbu. Uji ti ngangau ke sintau kitu. Lagi tua ngasuh iya ngabas pengawa orang kin. Ku Kunchit kemali madah ke Sumbu. Nyadi sintau teku iya nya tadi enda entu bebagi pendiau tudah sintau tu. Iya nya enda ari nya enda ari nya. Tengah-tengah sintau tu tadi penemu iya dah megai petemu tengah hari munyi ku orang. Pia iya begulai enggau sida Kunchit Kemali baka nya ga iya begulai enggau sida Uyu. Nya alai enti utai bisi dibagi dia iya sama bulih ari sepiak-sepiak. Laban iya nya tadi nyau baka ke tikam urat ku orang. Iya bulih dua pengambi. Taja pia udah sintau tu tadi iya nya laban iya nya endang nemu endar iya ngadu ka pendiau enggau pengawa iya taja iya pia deh. Ngambi ke enda berat sepiak sepiak. Udah nya tadi dia sumbu. Lalu ngasuh anak iya madah ke Sintau. Bilik Sintau tu takah lima pintu ari bilik Kunchit Kemali muak ari ulu. Enda lama udah nya Sintau perlu datai. Bedau duduk iya, dia iya lalu nunga-nunga. Apu, sapa ke bulih babi tu enggau? Bau amat tunu tu siwa maku, ku iya. Aaa. Nya mutai kasuh ke nuai abas dik kian ke. Sida nya sitak ili nya bulih babi tang enda nemu sapa bagi. Ku Sumbu madah ke Sintau. Pia lagi meh ku ngabai iya kin nama tusah ku Sintau. Iya perlu enda nyadi duduk kenu iya nya tadi terus bejalai ngagai sitak ili. Peda iya puang. Semua ruai sida lima pintu nya tadi laban orang nya sampal din ada penaik din ngintu babi aku ulih rangau seruai aki nya tadi. Sintau perlu nurun iya ke penaik din. Peda iya nyuruh repuk asap tunu babi orang. Datai ba penaik dia bala sa uyu lalu begau meda iya. Ooh lalu ngai intau lalu lalu. Betul amat dik datai maya kami ke benung. Bepakai tunu babi tu ah. Ku sida madah ke iya. Aaa iya perlu mansang ngagai sida ti. Nya meh sintau ku cherita. Amat kenyit iya meda babi nadai utai enda ngusah mesai nya. Nyau dua dua iku. Taja babi nya udah dibidang ne tang iya nemu. Ari tubuh babi ke udah dibelah nya tadi iya meda nya naka mesai mesai. Enti iya meda iya baka iya bedau dibidang tadi naka sigi tekenyit sintau meda nya. Peda iya taring siku nyu ngelung agi munung. Pak pemauh iya. Sambil ke makai tunu babi nya tadi dia sida uyu lalu nyerita ngagai iya meh sapa orang ke bulih babi dua iku nya tadi. Nya meh sintau ka man merening aki tuai selumbung nya. Iya enda arap iya dalam ati iya din. Mimit mesai lambar buk enda mih arap. Meda orang bangat nganu nuai nya bulih babi ngemesai nya. Tang deh bala sida uyu sigi nadai madah kaki tuai nya ke ngema babi nya tadi. Nya alai enda meh sintau tu nemu pasal pengering aki tuai nya tadi dah. Pia ga Ranggau taja iya alit ati meda penyelai pengawa ke dikereja ake tuai selumbung nya lebuh seduai ke da tanah bulih babi nya tadi tang iya sigi enda nyerita ke utai nya ngagai bala sida bukai. Ngagai sida sebilik pan iya nadai nyebut utai nya. Tak disimpan iya kediri. Ka nya mulut iya ditutup antu ke ina nemu kitai. Aaa kira ke nya udah kenyang meh sintau temakai tunu babi enggau bala sida uyu dia tadi dia iya perlu madah kediri ka pulai laban ka ngerungi manok iya ba langkau umai enda jauh ari rumah sida iya. Ari maya nya kira ke nyu pukul lima lemai meh ti kitai iya diatu. Ninga iya madah kediri ka pulai dia ake tuai selumbung lalu ngasuh iya. Nama nya tadi ngasuh sida iya da meri sintau tu berang babi iya ke ngelampai nya tadi sepiak bai sintau. Piak mayuh babi nya igat ukai kitai mali ngiga baru ga pegila lusa ti agi ka makai babi kai nadai da kampung din nyangka babi dalam babas din. Tulang kitai ke enggai ngambi kin ku aki tuai nya bejaku ai. Aaa nya meh adang ngenung sintau ninga jaku aki tuai nya tadi ke madah ke babi dalam babas din mayuh. Tulang aja deh tanya ka pia ku iya. Au nama deh gaga endar meh sintau mai berang babi nya sepiak nya tadi ke diberi sida uyu nya. Nya meh ku jerita sida serumah bukai ke meda sintau tu minching berang babi nengah ruai nya tadi. Nyau sama ngenung beterangap magang. Semina siku dua sida ke tetanya ke iya dini alai iya bulih babi berang babi nya. Iya madah ke nya diberi sida uyu. Besai besai babi nyu dua iko ulih rangau sereh apai tuai nya. Enda kala ke meda babi mesai mesai nya umur ku tu. Taring nemu kita nyu ngeling nyu ngelung ke menung ke. Siku nya benung ngelampai mih kini, ku Sintau. Ninga nya tadi, orang sama enda memunyi magang udah nya nih. Agi jauh Sintau tu ke bejalai megai berang babi nya tadi. Kunchit kemali seduai sumbu endang sigi udah jejengau merening iya ari ruai seduai iya. Sereta Sintau datai ba seduai iya tadi, dia iya lalu nyerita ngagai seduai menyadi nya pasal orang ke bulih babi nya tadi. Nya meh kunchit kemali seduai sumbu. Tak sama irau, sama bela alit ati kedua-dua seduai iya ninga utai ke ditusi Sintau nya tadi. Sapa enda kini apai tuai nya neh. Ku Kunchit kemali berunding. Ka iya empu nuku ke nya enda ke kempang ati laban iya kena tentu sejalai enggau bala sa uyu deh. Malu dia nya tadi deh. Au. Au udah lepas nugal nya tadi lengka dulu pengawa sida ke begau ke babi nya deh. Kitai nya mindah ngagai nyerita siti bala orang ba rumah Kunchit kemali nya tadi nyau lepa ga pengawa. Nadai tentu mindah ke bukai bala sida ke lelaki au tebal agi nya tadi beraut ke bila uwi kena ngaga sintung kena ngaga lanji ngambi ke bisi dikena ngetau taun nya. Nyadi sida ke indu indu beranyam ke baka meh sida iya beranyam ke sintung beranyam ke lanji meh sida iya beranyam ke chapan meh sida iya. Kelimpah ari ke ngereja pengawa nya tadi, sida ke lelaki pan kiruh mega begaga ke pangka. Laban kelia kiti Iban deh enti padi nya udah berengkah ngandung dia orang nya belaban bepangka sebelah tengah laman tau ke ba nalan kendang digaga. Gaga manah-manah ke alai bepangka. Nya alai ku jerita orang ke tuai ba pengarap kiti Iban, orang ke bepangka maya padi ngandung ngambi ke mechah ke kandung padi lalu udah nya padi nya tadi lalu sampal murai, selampur murai. Ku nya ku iya. Nama dikiruh meh bala sida ke bujang lebih agi bala Saranggau sida Rantai sida Kanyan sa Labuk pan sama begaga ke pangka. Nya alai ku jerita bala sida uyu endang sigi bisi ke nalan alai sida iya empu bepangka ba mua tanju sida iya dia. Ya sigi baka nya lah nalan pangka tu kadang nya sigi enda jauh ari tanju iya. Nya alai tanju penuh alai orang bediri dia bedijir ngemanta ke orang bepangka ba nalan da baruh din. Aku empu ampit endar. Ih rindu pun apat ka gian main pangka tu. Nang deh. Da bisi cerita aku limpang mimit ditu au ngenang cerita pangka tu nyadi ba aku empu ba kami sebilik. Tang bepangka iya meh pulai ari tanah hari siti bepangka pulai ari tanah turun hari siti bepangka. Nya meh chapuh chapuh mensia ba tengah laman. Ukai main enti ninga sipat tali pangka meletup meletup munyi iya tadi. Diri empu enggau meh. Macam pangka, pangka tu tadi bisi pangka bepauh, bisi pangka tajau uhh nama agi bansa pangka tu bisi ka bukai. Bisi da enda muka mukai. Tu ukai orang bukai nusi kami sebilik. Kami duai mipar tu tadi enda kala enda enggau orang bepangka. Rindu da laban ke munyi ku jaku re chun ga jari wai lebuh ke mangka tak jarang ke miss. Jarang enda kena pangka rindu meda pangka tu pelanting pelanting nama iya kena kin ke dalam babas ne ulih ngiga kadang. Anan ti hari nya silau mayung mayung nama meda pangka pangan diri nya perancit uhh kena pangka. Kai memain pengaga nya tadi. Nya pengasuh gian. Uju juang tadi lemai siti ne nemu ni pengelamai tu ato cerita tu au minta ampun au awak ke nyerimai pengawa sida selumbung sida uyu tu ke pangka. Kira baru setengan kami pangka dinga da nyerauh orang indu datai agi tanju ke iya kumbai te gaga gaga ke ninga pangka atas ngetu. Semerap ngena pangka. Nemu udah nya tadi tak lain jaku orang. Nai nama kitai tu legi. Tali pangka seruai nya kena aku berapi kena ngidup ke api pia ku orang. Ada malik ke noi mipar ke atas. Nya orang madah. Ti seruai ka pangka-pangka dia meh ke. Kitai enda makai lemai tu nya nadai serepik kayu ba para dia. Kurang neh. Malu eh malu aku baru lanjau maya nya. Enda nemu tai kena alah ba pangka nya tadi. Nadai meh lemai nya. Ari ke nyuka malam dini alah ngerumban ngiga kayu. Jako enggau rindu nya tadi dini nya bangat nadai serepik kena berapi lemai nya bisi meh kayu. Nya alai nya pulai kiya tadi nyau lemai siti. Enda ke medu ayang enggau orang bepangka da limpang dulu ngiga kayu. Udah bulih kayu nyau hari siti baru nampil baru enggau orang bepangka. Nya cherita bepangka tu amat tu ukai te ne ditempa ke bula. Laban kelalu gian bepangka nyuna tingat ke ngambi kayu. Repik kayu penyu jarang sejarang da para dia. Nya iya cherita pangka ok. Nya alai nyu pulai ngagai cherita tu tadi. Au nya kiruh meh bala sida ke bebujang tadi ne baka Saranggau, Sarantai, sida Jaban bala sa bukai begaga ke pangka. Pia ga sida ke tuai nya baka sa Uyu, sa Kanyan, sa Labuk sama begaga ke pangka magang. Laban tu enda milih tuai biak asal dei nya agi ulih ngasing ke pangka, agi ulih mangka. Sigi enggau anak aja kitai nya kira ke disebut jaku tundi ba pangka tadi ngayung paung empa jadi empa babi nyau kasi orang pangka tuai nya tadi. Tan pangka orang kena tan pangka orang kena ooh tusah maka nya nyunda nadai awak mangka tuha nya tadi nya ngetan ke orang aja aja ke ke dipangka orang tau. Nya alai udah nya tadi raban sida kunchit kemali pan bisi mega besai agi nalan sida laban sida mayuh tubuh deh. Nya meko jerita. Nyu mayung-mayung sida sebuat ke belaban bepangka enggau pangan diri ne tadi lebuh lemai hari. Pangka tajau kunchit kemali. Amat tak mesai pah ku jerita weh pak pemesai iya. Ni enda pia laban pangka nya ke digaga iya ari urat tapak. Lalu pemanjai tali pangka iya engka bisi dua depa. Uras ngapa anang ngayun ke pangka nya. Anang agi ngasing tauka ngayun ke pangka nya. Indah nanggung iya nyu semadi ku jaku. Amat tak meletup meletup munyi tali pangka nya tadi. Lebuh kunchit kemali nya ngasing ke pangka iya nya. Enti pangka ke da pangka iya nya enda tepelanting ke bukai ku jerita. Anang ngiga iya ti lebuh iya kena nya tadi dan deh tachar ke iya pangka nya. Din alai iya dalam babas din. Ti hari nya malam anang ngiga iya pagi siti deh napat ke nya baru. Enti iya nuku ke pangka orang, kira ku tanya semak mat dah. Ti enda pecah. Ulah ngali iya nama deh pangka orang nya. Din nya tenggelam alam tanah din nya. Ha? Gasak ke pangka iya nya tadi. Sigi sigi bisi sekaki ku jerita pangka nya tenggelam ke alam tanah kian. Enti iya ngasing ke pangka rari magang orang. Ka bisi ke meniga empat depa. Laban enggai ke kena sipat tali pangka iya nya. Enti kena sipat tali pangka kunchit kemali ku jerita ukai semina melebai tubuh weh. Tang ti anak mih tau mati nemu kitai ke besai tuai tu kada ne luput kini deh. Ukai semetap agi munyi ujung tali pangka iya nya. Amai tenyu meletup munyi guntur munyi ngitar ku jaku. Nya meh sigi munyi iya tusi jerita tusi ensera nya. Nya meh sida serumah. Amat te nadai tan nadai engkiji siku. Ti belaban bepangka enggau kunchit kemali. Sigi ngeri magang orang. Iya nya kadai kala tan ne dah. Laban iya nya laban iya kelandik pangka sigi enda nemu salah nama iya udah nuju pangka orang ku jerita. Nyadi bala sida uyu ke ba setak ili tak kurang lebih ga sida nya enggau pangan diri. Sama bentun-tun meh. Nadai tentu telandik iga. Pangka sida pan nadai entu bebesai. Sedang-sedang meh. Endang tak baka pangka kitai ke ngelama tu meh sida iya nya tadi. Au lebuh orang ke kiruh bepangka begaga ke pangka nya dia ditudah ake tuai selumbung semina ngemata ke orang aja iya nya tadi changok angok meda orang ke ngaga pangka. Ake kala pangka kita ditungau dian. Ku Ranggau ke nanya aki iya. Kala ga uchu baka kitai ditu baka mih din ku iya ga. Deh daki nemu ngerap pangka deh. Eh nyau tuai tu uchu dini dapat ngasing ka pangka agi uchu. Agi maya dik nya suba nama kebuah aku tu enda enggau uchu. Diatu bedau meh pangka aku din bisi lima igi tiga igi pangka tajau dua igi nya pangka pauh uchu. Apo entu landik deh mangka pelaba ku ake ku Ranggau ke nundi iya. Ti utai nya jauh uchu dini nya ulih selinting deh. Enti agi ke ba mua kitai dia nyamai meh tuan uju iya da pambak ke dia. Ku aki tuai nya, selumbung nya nyau. Enda, lemai tu bepangka kita ake. Au. Dik, ngena pangka. Aku sigi iya ke mit. Nyamai ne kasing ke ake. Ku Ranggau, deka ne nundi aki iya meh. Mai iya nya enggau sida bepangka lemai nya. Eh, meda kita aja pan uchu ka ga aku. Nalah legi pangka aku nyadi kasi kita, ku iya. Enda, tuas tanah mega agi ngelaban serentai, ku Ranggau. Majak ngumbuk aki iya selumbung. Aaa nyala lemai tadi, lemai nya dah. Engka tenyu alah umbuk Ranggau aki nya tadi. Dia diaki tuai selumbung lalu enggau orang bepangka ba nalan ke ba ujung tanju sida nya. Pia ga bala sida kunchit kemali pan sama udah chapuh din dulu agi sida nya berengkah ba nalan sida iya empu. Nya meh ku cherita nyau betelekik bala sida meda agi tuai selumbung ke deka enggau orang bepangka bejalai gui-gui ginchi-ginchi iya baka kaka rebah tepawir. Nyadi pangka ke dibai iya nya pangka Ranggau ke dikena iya terubah belajar bepangka kelia nih. Pangka nya digaga ari kayu tanjan kira mesai ujung lengan kitai meh tai kena orang belajar bukai ka nyadi besai mit nya mun dulu. Aaa udah sida ke sama deka enggau bepangka lemai nya tadi datai magang dia sida lalu bebagi tubuh. Betul amai ga sida sama lima iko ari sepiak. Udah bebagi tubuh deka belaban enggau pangan diri dia sida iya lalu chabut undi. Dikena nentuka sapa ke dulu mangka, sapa ke tan. Enda memukai, dia deh sida rantai dulu mangka. Penyauh adan digaga sida engka bisi lima depa. Gasing manah ke meh pangka kita dia unggal. Iya engku pangka baru aku tu. Legi deh meda iya. Sigi dijamin enda kala petisi tunggal. Tu ke bejuruk kila nyerar tu. Pia ku rantai sambil ngering-ngering diri deka mangka pangka saranggau tu tadi. Nya meh bala saranggau ke lalu ngasing ke pangka sida. Lima iku nyengkaum aki tuai selumbung. Nama agi deh sida ke nembiak kendang kering ngasing ke pangka nyu semetak kiba kanan meh munyi sipat tali pangka orang. Angka deh ngi aki tuai selumbung ba baru ka ngayun ka pangka iya ngasing ke nya tadi. Tak tekelecut meh tali pangka iya nya wai peda ta semuti dua kali aja bepusin. Iya malu mati pangka nya tadi tenyu garing-garing. Nya meh bala sa rantai nyu betelekik meda pangka ake selumbung bedau da pangka udah mati gegaring. Rantai perlu mai bala iya mangka. Siku-siku sida iya mangka. Enda tau serta. Nyadi adat sida bepangka digaga sida ketu semua pangka enda tau enda kena magang da pangka. Pangka orang ke mangka nya. Taja pan pangka orang ke ngenan nya tadi mati enda agi bepusin iya enda tau enda kena tegu pangka orang ke mangka. Enti iya enda kena tegu tauka enda kena rindas orang nya tadi pangka nya tadi agi dikumbai idup. Kenya ku iya. Tang enti pangka sida iya sama kena pangka magang lalu mati sida iya tan baru. Datai ka sida tauka pangka sida nya tadi nyau enda kena pangka orang ke mangka. Kenya ku iya. Semua pangka ke tan nya nya tadi ne tau enda kena pangka magang nya. Sigi pan enti enda kena pangka taja udah mati ke garing dia nya tadi menang meh orang nya. Nya ku iya. Kita dulu mangka lagi aku ku rantai weh madah ke bala iya. Tak milih kita pangka sida unggal rangau nya ni ke nyamai ku ati. Nya pangka kita. Iya kemar agi nya. Lak ka aku ngachah ke nya. Ku rantai kenu iya nya tadi sambil chigang-chigang iya megai pangka iya ke bensumbar kilat nyerar nya tadi. Empat iku bala rangau. Mangka dulu ari nya tadi dah sama kena memagang lalu mati pangka sida nya tadi au pangka seranggau pangka uhh rantai enggau bala iya pia ku nya bukai seranggau mangka laban seranggau tu nan dulu mati magang pangka nya ba menalan dia tadi. Nyadi pangka aki tuai selumbung iya ke garing-garing mati ba tengah menalan nya tadi tak enda ditegu sida iya. Laban ku sida nyamai agi mangka iya ke agi idup. Nya alai laban nya tadi pangka nya ke bedau da pangka orang ka penda rantai ka mangka pangka aki selumbung nya tadi. Nadai bepusin agi mih kitai ninga tadi ka dua kali aja ka pusin laban tali nya telechut weh. Enti pangka iya iya nya tadi ulih pangka rantai alah meh sida rangau nya tadi. Pia ku iya. Tang enti enda utai nya tadi enda kena pangka rantai menang meh sida selumbung nya tadi. Enti pangka iya kena ke pangka selumbung nya alah sa. Ranggau tu pia tadi. Tang enti iya salah nya sida iya meh bala Ranggau meh mangka udah nya. Bah ni utai ke dipangka aku ti nyu mati baka nya. Udah mati nya uhh tebelat ka aja pangka ku tu lagi. Pedih berang ku tu ngayun ke nya ngapa. Pia ku rantai uhh mutap kenu tudah tuai nya meransang diri empu. Nyai ku nyuan mau ucho ti tak melat ke pangka indi. Belat manah ka ucho. Lalu enti deka mangka iya ngena pangka idup selinting manah ka ucho. Iya pedis nuju utai enda ke kembut nemu deh. Ku ake tuai selumbung nya. Nya meh gamal tudah rantai tadi weh. Nyudah nemu agi bai iya ketawa. Sirat nya baka ke deka teberurut sirat ake tuai selumbung tadi. Rantai perlu nyelinting pangka ake tuai selumbung nya tadi neh. Manah pangka sekali rindu meda pangka ake nya lagi perancit ke babas kin. Ku ati rantai. Alai bala sarang enggau enda munyi ai. Sigi udah ngumbai diri alah meh sida iya sida sigi nemu rantai tu orang sigi landik bepangka. Da nya tadi rantai perlu mangka pangka ake tuai selumbung nya tadi nih. Ngena pangka iya ke benama Kilat Nyerar. Ku iya dinga ukai main pengering rantai tadi nikau ke pangka iya nya amat nyu merengung munyi pangka iya nya amat kering rantai. Enda reti iya ku mai ita meletup pangka ake tuai selumbung nya tadi kena laban pangka iya. Enda nemu nya tadi tak salah ayun iya nyu tepawah ke bukai da pangka nya tadi nyu tekelambung lalu ngemal ke Batang Pinang. Ku jerita amat tebaka ke berusak Batang Pinang nya laban pangka kila nyerar rantai nya tadi. Laban pangka nya ke betul-betul ngemal ke tengan Batang Pinang. Nyadi bala sida Ranggau pan lalu mayung udah nya gaga ne. Sida iya lalu nanggung aki selumbung laban ketegal pangka iya ke salah pangka rantai nya tadi. Dia sida iya mangka ke sekali tu nih. Jalai nya mah naka pemedis ati bala sa rantai meda pangka iya nya tadi wai. Tak nyau ke bukai hari. Baka kena manah-manah da selinting iya tadi. Di tanah utai ke dituju. Enda nemu nya nyokin ke kelambung agi Batang Pinang kira ke muchuk pala. Salah yun iya meh nya kini nyut pawal ari jari iya. Peda kenu puting pangka iya tadi nyu lachek laban Batang Pinang. Enda liat reti rantai tadi. Iya perlu ngambi. Pangka nya tak deti kau ke dalam babas ke neh. Dinga kenu. Enda dinga munyi pangka nya ti dayun ke ke babas ke empa penyauh iya. Kai ne kering rantai tu kelia ne. Ya. Nya alai bala kaban belayan bakih anak uchu semua kita ke duduk ba ruai pengingat tuai kitai tu ngetu ditulung kitai ke sekali tu au ba tusun ti ke 58 tu. Orang tu nya majak bepangka nyut tengok ati ku ninga taja udah tuai baka tu agi meka kira ke nitih kaki selumbung meh engku nyemin ke nusi diri bedau pangka ku dia disimpan aku diatu ka main licin pangka nya laban nya enda nemu pengelama pangka nya udah. Ok mupuk dulu aku. Bye bye. Tabi bala peninga kita ke meda aku kita ke mending ke jerita tu di tusi aku ke sekali tu ari YouTube. Sama ninga kitai oh ai Ninga ke pengingat tuai Tumas oh tumas aya tumas Teguh laka bejuluk teguh Remaung sana Bujang lelang Tampak rita Tegung remaung panggau Bujang lelang mali diau. Oh sapa ke ngangau sapa ke nesau sapa ke madah sapa ke nelak sapa ke ngumbai sapa ke ngelamai deh. Oh tu bisi kangau anak uda anak mensia amat lala enggau iya tungai teguh laka sereta sida ke berintai duduk betimpai benung ninga pengetuai laban seduai deka mantai ke cherita dulu kelia. Ensera sida ke parai udah nadai udah midang udah tumang udah lesi dulu badi tinggal batang tebeli ui nyerungkai cherita tuai sida ke lama udah nadai keranjai indai ibuk didi. Awai ila kami kaya raja tulung meta enda mara gerai nyamai ibun petara raja menjaya lantang senang saut raja sepulang jana idup menuku saum biku busu petara tampak rita jaga petara raja selem peta ini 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 enda sapa nyengena ini enda lalu tulu segalang burung ngebuk ketuchung langit mingkai. Pengingat tuai cerita asal kitai Anang dilengka mali dibuai Enti bejalai betungkat ke adat Enti tinduk bepanggal ke pengingat Laban.